bizoshika bobo batarimwo oya iyo chantage ntizoshoboka kuko na Dede ivuga iti tuzobicira banyu nimwashaka kwidefanda nimwazana revolution tuzobicira banyu bajya abandi nabo bati tuzobicira akazi mutadushizemwo nta numwe muri abo bose azogira ico ashitseko ico combaye ndakikubwira donc ibandanirize Oscar uvuga tubandanye ngira nje gituma kagenda ariko akubwira ati nimba uri mu revolutionnaire reka nawe kugwanya abandi oya hari ikintu nongeye kuri ivyo reka no kwishura ku bibazo ego reka duhe ijambo kagenda hama Teddy ace yishura just one second nagira manze meze hama okay kagenda reka tumureke Oscar reka meme nk'umushitsi ashikiriza iciyumviro hama de toute façon isi ntahigirije twese turaha muraza kuronka umwanya wo kwishura murakoze kuko nagerageza kubumviriza nkavuga gake ico nagira ndangirize ko nuko je mbona kuvuga ni vyiza ariko simbona ibikorwa vyageze ndavye mobilisation yari muri 2015 2018 nibaza ko ata muntu ubu aho tugeze yoba citabira abantu bavuze ngo bagiye kugwanya ubwo butegetsi niyo mwokorganiza manifestation ntawoza kubera abantu bose tusanga tubeshanya ivyo wambaje ngo ndi mu revolutionnaire je nibaza yuko nari mu revolutionnaire kera mu ubu ndabirabira kure voilà rero ndeka kuvuga ngo uri mu revolutionnaire rero kandi utariwe sino mu revolutionnaire muri kama attaque personnelle yakubwiye yuko yamubaye ubu uya yabaye desu none hari problem icyo nashaka kuvuga kuri ivyo reno de nuko iyo umuntu atanguye kuvuga ngo ibintu ngo turiko turakora ngo tumaze ngo imyaka ngo turiko turabikora ngo none ngo ubona ngo turiko dushika utangura kudekuraja abantu bo basanzwe babibirimwo basanzwe babibandanya je trouve que atakina kimwe de positif buri kurazana peut-être ushaka kumenya ama information y'ibintu bigeze canke y'ibiriko birakogwa urashaka kubibaza ukavuga uti mbe aba revolutionnaire bubu ivyo muriko murakora muko mukora iki mgakuza uba négativiste gutyo onye ivyo je trouve que ce n'est pas du tout quelque chose à dire merci. OK, merci pour ton intervention. Teddy Madina, karibu. Oui, voilà. Nagomba kugira bon, hari kibazo bambaje directement. Je vais y venir. Nagomba kuvuga kuri Kagenda yavuze 9000 prisonniers nta bariyo. Nta 9000 prisonniers bariho na 9000 prisonniers niho batunga bagaburire. Hariyo imbohe, hariyo matekwa y'abarundi kandi matekwa z'abarundi ntizagiye muri training canke ngo zinjire muri M23. Ni imbohe basaba bari reconnu par la Croix-Rouge basaba d'ailleurs kudataha bamwe basaba ko bajana handi bakarongera ubuhungiro ko bazi ko boshikira mu gasho donc nta bihumbi 9 biriho bihumbi 9 kugaburira ibihumbi 9 ufuma ugaburira ingabo zawe kugaburira matekwa no nagomba kwiyo precision muga imbohe ziriho abo bafata muga baranabavuza barabagaburira baroga kandi bagira naho batorokera uko ntaho wotorokuja ubuhoho biragendeka kubera muri za Masisi n'ahandi urashobora kurengana uri mu bwoko bw'abatutsi mugabo hakaba à l'époque bakibafata muri ya bataille ya mbere ya Gicanga d'ailleurs ya Gicanga aho bakubikiga ubwa mbere hamwe hapfa wa mu officier twagateretse n'abandi igihe ba mercenaires bakubitwa kiya gihe n'ugutorokora umututsi waratoroka ugaca wicwa n'abazarendo donc ntaho bagira baje so imbohe ziriho mugabo s'ubwoko bumwe n'abahutu n'abatutsi kujya babarungika hagera bakavuga bati twe tugomba kuja kwibohora peut-être ko bazoja kwibohora hagera bakavuga bati dushiremo bashi tuje kugwara tubafashe urugamba nabyo birashoboka mugabo ivyo nta biriho ya pas 9000 na chiffre ari complètement farfelu militairement logistiquement ntibishoboka bon tugaruke ku kibazo bambarira ati tabara nibonera kure je nibaza ko sinza hano narungurutse mbona umengo hari abantu bo muri MSD kandi MSD plus ou moins murabizi ko plus ou moins proche bazogira spécial yabo ico kibazo murakibabaza problématique la complexité de l'information autour ya tabara utarimwo itera ibibazo
jewe ico nanse nuko hari abantu bamwe Renoze ariko aravuga ugira uravuga ikintu bakakubaza ngo leta baruyumvira kwiki je ntaco ndayumvira ko sindimwo ibindaba kandi mu gifaransa ciza cyane je n'en ai rien à cirer pour le moment en tout cas. Niba bamwe ndabazi turamaze kudebata turamaze kudiscuta mugabo sindimwo ntibindaba sinabagaye nimbarira kure kubera no muri iyo bari muri za itombe ubu n'ahandi problématique ihari ni polémique iri autour je namaze kugira ama space yexplique l'étymologie bagishikayo za 2010 reportage ya mbere narabivuze ubwa mbere ya France 24 yakozwe na Pauline Simboni na Julien Sauvage ni jewe n'abapangiye ingene bajabuka nije nagiye kubatora ku mupaka na ntuzeya umuntu yitwa Boulanger yakora muri documentation yase kumfunga kubera babimenye mu nyuma niyo yarimwo d'ailleurs interview ya Julien Niyombare akiri chef d'état-major nabi donc historique ndayizi plus mu mugabo sindimwo simetrize ivyabo nivya vyaravuruganye bigaparangana cyane bikaja mu ntuze izo polemique nazo nkeneye dufite ibibazo byinshi birengeye les petites personnes les petites personnalités abakora manipulation de l'information abataka babagira ico bita character killing abantu bataka Pacifique ninahazwa abantu bataka Muhozino abantu bataka Bambonima bataka Bamagi abantu bagerageje uko bashoboye bobo ndabisubiramwo ari mburakimaza atacu bigeze bakora abo ni aduyi ndabashira muri kategori imwe nimbonera kure ndabashira muri kategori imwe nabo bantu abo bantu bataka abantu bose bagerageje naho bitakunze nkuko yaravuze mu Hinga nahe yabaje kibaza ati jewe ntaco ncizeye n'uwahamagara abantu ntiboja mu ibarabara kubera abantu baratikiye abantu barishwe abantu barakerewe umuntu asubiye inyuma akaraba amaraporo yagiye araba amankete yagiye araba ingene naka bamufashe ingene bamucumisa imbugita abantu babaye torture abagore babaye violé abana bishwe abantu atarengero ririho ari amareportage twagize na BBC y'amareportage yo mu Kinindo y'amaraso nanayikoreye ko hamwe twagira amatemonyage y'abicanyi twaronse n'abantu bari muri za Zambia za Tanzania bari muri ryanzu bakirera abantu ntagira uko ngana ndo birumvikana ko abantu badashobora gusubira kwitabira manifestation so ndikibuza yuko tubwira abantu tuti aho bigeze kubera iyi ntambara ya abarundi bagiye kwisukamwo yo kuja kwirukana abatutsi bo muri Kongo ngo barungike mu Rwanda hangarutse kuri ya question ya mbere yo kuvuga ati assimilation de tous les tutsi à des Rwandais kubona abarundi bagiye kuyisukamwo bagasubira bagacika FDLR kujya bavukana kujya bavukiye hamwe igihe Kabila pera abafinansa FDLR donc ALIR 1 ALIR 2 yari deux branches de FDLR ya Nord Kivu na Sud Kivu bakabishira hamwe bagaca bafata CNDD ikavamwo au départ yari ya Nyangoma isubire kuba yenda ikengurukiye igihe bakorana ikengurukiye bagaca baforma iyo CNDD shasha ariyo yaje muri 2005 bakayihugu kubona basubiye gufata iyo CNDD ivukana na FDLR ikaja kuyisanga iyo yayisize kugira ije kubafasha kwibinka kuryinka kwirukana abatutsi ngo no bose n'abanyarwanda c'est l'idéologie du génocide. Donc nagomba kuvuga ati vya leta baramurabibaza bene yo n'ububonera kure canke batarizo aribo murabibaza bene bo jewe sindimwo kandi je ne suis pas responsable ni de leurs actes ni de leur identité ni de leur information hama ibindi ikibazo kiriho nuko abantu babwiza gushira ubwoba nubwo naho buriho nta ushira ubwo adafise bamenye yuko kameme hari ikibazo kinini ubu cyasubiye kuvuka kubera intambara yo muri Kongo yegereye umupaka murakoze. Pardon nagira nuguruye mikro. Merci beaucoup Teddy ku majambo cikirije. Nagira twakire Mbonimpa Pierre Claver mu muzi mwese kuntu yagwaniye agateka kazina muntu k'abarundi ni intwari mu Burundi dufise ni intore dufise n'umuntu w'inararibonye dushobora kuba tworonka muri space kandi akatuyagira kuri jewe kumuronka niteka cyane gose muri space. Pierre Claver Mbonimpa karibu cyane gose. Muranyumva? Yego turabumva. Yego murakoze mugabo saniteze yuko nza gufata ijambo ariko nyuma yuko nakurikiranye ibiganiro byose jewe naciye nabonye nkibona espèce abantu barimwo nabonye Teddy Mazina
hanyuma hari haciye n'igihe tutabonana, hanyuma cangira nti reka nje kumva iyo space kitumbereye. Tedi Mazina n'umuntu tuzinanye kubera akazi kiwe, kandi hariho byinshi tutovugira ngaha, tuzinanye kuva mu kazi yakora nako nakora. Burya abanyamakuru abo bajejwe iby'amasanamu mu gatakazi na muntu usanga ari abantu bahuriza ku bintu bimwe. Rero icyo kiganiro cyanyu nagikurikiranye, ni kirekire, harimo ibintu byinshi, ariko rero je mu ncamake numvirije mwese muriko muravuga iby'ingwano, ibya CNDD FDD. Jewe CNDD FDD ndayizi neza cane kuva Mutama Mbonimpa, nibaza ko mikro yanyu ihejeje kwikupa gatoyi. iruguruye. Okay, mwari muvuze muti ndayizi cane CNDD FDD, hama ijwi rica riragenda. CNDD narindi CNDD, kuko nukuri igihe bashiraho CNDD jewe niho bose bakibishiraho, ba Nyangoma, ibyari bihejeje kuba byose nabibona. Hanyuma kandi nukuri intumbero bategezwa kujana naje nari ndayishigikiye. Ikintu kiza kiza gusova abantu, ukiza abantu, ndagishigikira. Kandi aho ntiduhendane, ifoko twama tuvugisha nukuri. Ivyo bavuga by'abahutu n'abatutsi, iyo hataza kuba abatutsi, iyo hataza kuba abasoda b'abatutsi, CNDD ntaho yari gushika. Kuko abasoda benshi b'abatutsi, murazi isoda cyagizwe n'abatutsi benshi, bari bashigikiye n'ukuri, bari bashigikiye CNDD. Womenya yuko n'ukuri yuko n'ibigwanisho byinshi bakoresheje batwaye babihabwa n'abasoda. Mugabo hari mu nzira hari mu nzira yuko ibihejeje kuba ibyabaye kijya gihe bajya bati natwebwe twashegeshwe. Burya byose radi nuko n'abasoda Ijwi rirasubiye kugenda, mwariko muvuga muti burya abasoda bari. mwanyumva? Ego. Nariko ndavuga nti burya abasoda nabo nyene ari abantu bari barashavuye, bari bakeneye impinduka. Nkaho hariho umuperezida hari kuri Buyoya, hariho benshi bari barashavuye, bari baratuntuye. Hanyuma bamaze kuja mu ishamba, Nyangoma mwazi ko yagiye kugira CNDD, mwazi ko ari kumwe na Christian Sendegera n'abandi. Muri icyo gihe iyo hataza kuba abasoda ntaho bari gushika, kuko n'ibigwanisho benshi bagiye gukoresha babikubiye mu gisoda kandi babihagwa n'abasoda. Mugabe intumbero ya CNDD muri kijya gihe twari tuzi yuko bagiye guhindura ibintu, kugira ibintu bibi biko biraba biza guhinduka. Ariko rero na jewe naho nari ndayishigikiye, mu nyuma naguye mu gahundwe. Ari wavuze ati jewe mbonye ibintu bariko bakora, bica abantu ku mabarabara, bica abapadiri, bica abande, nukuri naje naciye inkokora zicika. Ni ibyo sivyo twari twabatumye, ibyo siyo ntumbero bari mufise. Jewe mbere mu nyuma kandi ibyo ntangaza, kuko murabona na ba Nyangoma bagiye gutanguza CNDD. Mutama mikro yasubiye kugenda, mwari muvuze muti ba Nyangoma bagiye gutanguza CNDD. Navuze ni ba Nyangoma bagiye gutanguza CNDD.
mu nyuma bariho bandayikengurukiye kandi y'amacuti y'abanyangoma nibo bagiye bonyene kuryana baracanamwo mugabo rero mu nyuma murabona baciye bagenda hariho Bankurunziza abo bandayishimiye bajya abandi biga muri za universite murabona niyo baciye baza bagarukanye mugabo abambere bafise ivyiyumviro intumbero bari bagiye ko ntibagarutse barajyanye baricana bonyene baricanye hagati yabo rero kajya gatima ku kwica kavuye hariya nyene intumbero bakora hariya niyo bagarukanye bashitse mu Burundi jewe n'ukuri ntabegereye murazi nabishira hamwe nakora mu gatakazi na muntu hanyuma benshi twavugana nkabahanura ahano kubwa yuko nujya ndabira ujya ari president wa assemblée imbere yuko abantu mukuru yari yaje nyene gutyo naje kumuraba muhiriwe turavugana ndamuhana ndamubwira nti je intumbero mbona mujya nibi ndamubwira nti abantu mwarondera ntimuze kwihora abantu muze yuko bagiye muri bya bwicanyi bakagandaga umukuru w'igihugu ni ngabajya bari hajya ikiza mwogira genda Mutama muriko muranwa amazi mwemugeze kuri iciza mwogira genda miko yabacikanye yuguye okay mwari mugeze ngo ahantu mwabahanuye mubabwira muti iciza mwogira genda nabwe ntikiza mwogira nuko mwora bajya abantu gusa bakoze bijya byaha mukabafata mukabacira imanza ariko rero mu nyuma siko byagenze Nkurunziza twabonanye ubwiwe inshuro nyinshi kandi twari tuzinanye kandi turazinanye turabana ndamuhanura aranyera ko bimwe byumvirije ariko mu nyuma rero nitwahuza ntihajya rero hatabe kubwicanyi jewe nagize nti ibi bintu sinovyihanganira ndabivuga hajya muvuga byakiyuza hajya muvuga yuko mwimbona kure ibintu bari kwakora uno munsi mwebwe nimwamubibonye ubu jewe nari nabibonye kuva kera narabivuze ndavuga bimwe byakiri bahondese none bijya byakiri bahondese na Nations Unies hajya nabwo bakamfunga Nations Unies yari yatinye kubivuga kuko ntavyo yarizi mugabe yize amatohoza yasanda ndivyo bacu babwira ati nibakure none nibatashe izuba riva hagiyeho ntaza kuvuga bijya byakiri bahondese iyi muri ko bavuga by'ihonyabwoko ihonyabwoko riba ryabaye kuva kera kuko je Nkurunziza ubwiyo twarivuganiye turi babiri turi mu biro turi babiri Ego Mutama mwariko muvuga muti turi babiri turi mu biro mikro yarigiye kandi muranyumva ubu turabumva mwariko muvuga muti turi babiri turi mu biro twiteye turi babiri twenyene turavugana ikintu kirenga isaha yose ndamuhanura ingene bigenza amera nk'ubyumvise ariko mu nyuma ibyo twavuganye inyishu yampaye jewe ntizanyuze niyo yituma nagize nti ko tumvikanye rero iki nade sinshobora gukemera sinshobora kwemera ko ibintu bitikira jewe ndabibona jewe ndi umukirisu kuko nanjye nzoba nagiyemwo nibijyayo buna by'imbonakure bajya bagiye muri kirabondese kujya ijya formation burya bari bagamize umugambi ukomeye wo kwica aribyo rero bimubona n'ubu byabandanije gushika uno munsi none sinari nabivuze sibyo biriko birabandanya rero nimutangare zijya n'inyigisho bahuse kuva kera n'ubu nizo bakigisha kandi rero bo barazi ubwenge urabona abantu bose babibona babikurikirana bose niyo baciye batangurira ko
icyo ndabakundira abarundi ntimuze gutega ubwoko bobo ntibaraba ubwoko umuhutu n'umututsi n'ubutwa bahitanye nabongira nti ibintu byo mu Burundi n'ukuri abarundi batagiye hamwe kugira umwe yamya bivuga naho bigoye Mutama mikro yariheje gusubira kandi kwikupa. niho najya nti abarundi biyumvire y'umutima naho ntituvuga ngo tuzogenda dufate inko dufate ibigwanisho bikenewe birafata kuko umuntu avuga ururimi akakugira ururimi nawe utagize urwo rurimi yumva ntimupfa mufudiye hamwe muri icyo gihe rero ngira nti n'ukuri biragoye ngaya amatora agiye kuba kujya gwasa bamukuye mwari mukandida naho ya mukandida yitwa yuko ngo ari bakomeye none gwasa bamukuriye mwiki hajya gwasa rero ntibashobora kudopfa bumvikanye naye maze kubivuga n'umunsi n'umwe kuko bagiye inama barumvikana bagwanira hamwe ariko mu nyuma bamaze gutsinda batamusha inyuma rero nicyo gituma ubugwasa batamubona jewe ngira nti rero aho tugeze tumaze imyaka ingahe twarahunze CNDD FDD imaze imyaka 20 murabona igihugu kigeze rero hatabaye abantu b'abagabo hatabaye abantu bashinga ntashye ngo baje hamwe bumvikane bafate nk'abantu 10-20 hama bagiye uwo mugwi ugenda uje mu makungu basigura babwira ibi mu bihugu bya Tanzania bijya bihugu by'u Rwanda bijya bihugu bya Bugande muri Nations Unies muri OIWA hanyuma muri za Nations Unies hose kuko Mikro yasubiye kwikata mariko muvuga muti bagendeza Nations Unies hose bazunguruke. Kuko nibo tuzajya amasezerano bagiriye nuze Arusha nibo bafise original yado none ko babigize hanyuma ntibabikurikirane ibintu bikagenda gutyo twebwe tugaturi ngaho naje ndiko ndikurira data wanje none ugwaruka rwose twavyaye rudopfe rugowe jewe nakuze mpiriwe nakuze kuri Mwambutsa jewe sinari bwagogwe amagorwa namwe atayo naho muri za 2022 habaye amagorwa mugabo ibindi byo by'ubu byaje byunyura kuko bose barahitanisha ego datu bwa mbere bavuga ngo ni ubwoko ahandi ngo ni ubwoko none ubu naho ndavya bahunze kongo n'abahutu bahunze ari ndiri abatutsi bahunze ari ndiri none abahutu batunze ko abatwara abahutu none bapikigada murumva rero bya bintu by'ubwoko ni ibintu by'inda gusa ubukunzi bw'inda nabongira nti rero abantu dukwiye kwiga tukaraba ingene igihugu cyogaruka kikaja mu nzira nka kumwe cyari gitwaye kuri Mwambutsa kumwe cyari gitwaye kuri Rwagasore kumwe cyari gitwaye kuri Ndizeye abo bose ndabavuga kuko nababonye jewe nabonye Mwambutsa nabonye Rwagasore nabonye Ndizeye nabonye Bagaza nabonye Mutama byari bisubiye kwikupa mariko muvuga muti narabonye Micombero narabonye Bagaza abaperezida kuva ku mwami Mwambutsa gushika kuri umuperezida w'uno munsi neva abo bose nababonye ndariye byagenze nicyo gituma ngira nti twebwe n'ukuri ikimbabaza ugwaruka rwacu niko bikurambabaza kuko bose bariko barakura bagowe n'abajya bari mu Burundi nta n'umwe no munsi ujya ngo ni umwana ngo ni umujene ngo ahiriwe ngo aryoherwe hese nabongira nti rero iby'Uburundi twebwe Yesu yabyifatiye mu minwe hagira abantu nk'abashingantahe n'abagabo data wanje baja hamwe naho bacumi naho umuryango abantu baje hamwe bafise umuntu bakurikira wa undi yagira ati nabo tubako manifestation nibo kwitaba manifestation ntibera mu Burundi gusa no mu bindi bihugu yaba none muri 2016 2017
ko bagize manifestation hanyuma bakaja hamwe ibintu byagiye gupfa kuva ejo bundi guhera mu 2018 na 19 imbere ni kuki byakunda nabonye nti ibintu biracyagoye asigaye abashinga ntahe turyamaho. Ego murakoze cyane gose antoka nibaza ko abatwumva mwese murazi Mutama Pierre Claver Mbonimpa murazi ibikorwa vyiwe iyo ababwiye yuko muri ibi bintu two turababwira ahubwo we yari yabibonye kuva kera ca gihe yagira irya enquête kiribaho ndese n'izindi zose murabizi yuko abadede bashatse kumurasa baramuhusha bamukorera ikibi. Ibi bintu two turababwira novuga ngo hariho expression ivuga iti ngo mubikoze ico mubishaka je no babwira nti mubikoze aho ubwenge bwanyu bubageza kuko mu kirundi bavuga bati ubugaba bw'umugabo nibwo buryo bwiwe. Twe turabahaye information turababwiye kuko tubitayeho ibiriko biraba d'ailleurs ntiturinda no kubibabwira mwariyumviye mwese ama audio toute la semaine je vous ai partagé ama discours d'ON amazi imisi circula na hanyu de pouvoir tirer vos conclusions. Reka twakire Nelson agira ico adushikirije. Nelson karibu. Merci beaucoup Teddy, barakoze n'abandi bavandimwe bose mbona ngaha. Ngewe ntabwo nzi Kirundi ariko ndahamya ko twumvikana. Mu byo muganira byose icyambere shima ni umwanya wo gushyira hamwe ngo abantu baganire. Ariko ikintu numva nshobora gusangira n'abavandimwe icyambere abantu bavuga ururimi rumwe bafite umuco umwe ibyiza bashaka kugeraho nta cyakabaye kibabuza igihe cyose baba bafite vision cyangwa se icyo bagendereye. De deux Afrika ntabwo ari ikirwa dushobora abanyafurika bafite baramutse babishatse nubwo baba 10 gusa bashobora kwigira ku cyo Uburayi bwakoze cyangwa Amerika uyu munsi bakaba bafite ibyo bagezeho. Ndi gushaka kuvuga ngo nta filozofi nimwe ishobora kugera kuri success igihe abantu barwanirira buri muntu mu mfuruka ye mu nguni ye. Ici moi je ne parle pas par rapport y'intambara zisanzwe ariko ku cyiza cyose abantu bashaka kugeraho igihe abantu babanje gusenya utuntu hutututsi yego abantu bamwe babigize identité ariko hari n'izindi identité zishobora kuba ntabwo nshatse kuvuga ngo hagire uwo nambura icyo yiyumvamo ariko kubw'ibyiza abantu batekereza niba abantu bashaka kuzana umutekano iwabo cyangwa by'umwihariko no muri Afrika muri rusangi ntabwo bizigera bigerwaho igihe umuntu akibonamo umuhutu undi akabona umututsi mu bututsi ahubwo abantu bakabaye bareba ibidusenya twese kuko mu by'ukuri uretse kubeshya c'est pas parce que hatwaye umuhutu cyangwa umututsi biratuma abo bose bitwa batyo muri groupe ye cyangwa groupuscule ye aribwo baratera imbere cyangwa igihugu kirajya imbere ahubwo utuntu duhora dusenya Afrika naya makarita abantu bahitamo kugurisha umuntu akipozisiona comme un hutu bien tutsi ariko mu by'ukuri ibintu ari gukora ari ibintu biciriritse bigufi cyane et puis abakolon bakaba babonye occasion yo kugukoresha kumuha imbaraga ugasanga abantu barakora ibintu nyine bishobora kuzatuma Nelson we abona ibiryo avec peut-être famille ye ntoya ariko finalement bene wabo bose nabo ils ne vont pas bénéficier de cela. Ainsi ndi gushaka kuvuga iki mu myaka za 2012-13 nagendaga Bujumbura ariko ntabwo nubundi isura yo kuba abantu bari bimakaje ibintu wenda twita demokrasi quelque kwisanta libre ariko hakaba harimo ikintu cy'uko araboreba umuhutu nabi cyangwa umututsi nabi ugasanga umuntu aracuruza ariko ntabwo umuntu ashobora gufata ikiyeri mu bar kuko uyu nguyu atari mwene atari ibyo bita mwene wabo finalement uretse guserva les colons ariko ngira ngo byari bikwiriye ngo abantu bamenye ko icyo bashaka kugeraho batakigeraho bakiri amazu n'icyo bageraho banyuriye mu mazu ntabwo gishobora kuba cyiza ntabwo cyatanga umusaruro mwiza nibyo bya bindi birangira nyine abantu bashatse kwigaranzura no guhimakana buri munsi. Conclusion uyu munsi ntabwo wapfa kubona intambara hagati y'Abafaransa
n'abadage kandi nabo bashaka babona ko ari abahutu n'abatutsi nabo babishaka babibona ariko c'est stupide uyu munsi par contre bo bakora coalition kuko Afurika ariyo bahahiramo bose muri rusangi bakayijyamo babyumvikana bashaka bakazarwanira dans leur couloir quelque part cyangwa se buri muntu agakora cette technique Ego Nelson naguciriyemo kugira tubike umwanya w'abantu kuko urabona hari abantu majana 5 bariko baratwumviriza yego ivyo uko aravuga nivyo twese ngaha yaba abatumire banje Chimamanda yaba Mutama Mbonimpa yaba Teddy Mazina yaba abantu bose bari ngaha vraiment abantu b'abanyamahoro ivyo byose uko uravuga nta gwango bafise nta bintu byo gutatuta bafise kwebwe ingorane yacu nuko abadutwara nibo biyumviru kandi we nushobora kuvuga ngo jewe ngo rumva ngo ibintu by'amoko ntavyo nemera we avyemera araza akagutema kandi malheureusement les lois de la physique font que ni azafise umupanga akaduza ukuboko akagutema nta kundi wowe ta croyance ntacishoboye kuri la loi de la physique. Vraiment Teddy merci beaucoup ngenda nabibona abantu bari hano bo nta kibazo bafite njya mbona intervention za Chimamanda n'abandi batandukanye ariko icyo nshatse kuvuga nuko kugira ngo Afurika ibintu byihute birangire i Burundi cyangwa n'ahandi ifoke imbaraga zo gushyira hamwe abantu bazishyira hamwe bagasenyera umugozi umwe mu kugambirira gusenya ikibi gishobora kumunga ahazaza uwo ari we wese mu gihugu cyari cyo cyose murakoze ndabashimiye. Ego murakoze gose umutumire wanje Chimamanda yarafise ijambo adushikiriza kuko umwanya wiwe uraharuye karibu cyane gose bwana Chimamanda. Chimamanda ukaba ufise ama écouteurs na bluetooth ntituriko turakumva. Kagenda uri kuramwumva? Oya ntawe ndiko ndumva. Chimamanda kurako bluetooth. Sinzi kibazo cyabaye sinzi ko hano mwoba munyumva ubu. Turakumva. Yasha turakumva neza cyane. Ngani kibazo cyabaye hano. So mumbabarire gato hari ibintu byari bifatiriye ariko nagomba hagira ikintu ushikiriza. Icyambere dufatiye ku bintu hano umumama araho yari yabajije ikintu cyashobora gukogwa n'ubundi mu majambo makeya ibintu tumazemo igihe ari amajambo yonyene n'amajambo yonyene basanga atanu turimo tugera. Icyambere ndakeka yuko karigenda yagisubije turagomba kujya hamwe nk'abarundi kuko abarundi guhera mbere twagiwemo ikintu cyitwa ubwoba tumaze kujyamwo ikintu cyitwa ubwoba habihangana habugutinya habukujugumira kugeza buri murundi wese muri we yumva ari ntabwo bindaba jewe muri jewe nkuko hano mwari kumubivuga ntabwo muri mind zacu koko kandi no muri mind yanje tuvuga ngo tugwane ngo na CNDD FDD ngo have oya byari ibintu bibiri niyumva mu hano icyambere ni gutanga ibi biganiro nyine hano turiko turakora kugira ngo vyugurura abantu mu mitwe babone ibiriko birapangwa nimba ariho bamwe tuvuga duti n'abantu tubona bariko batugura ibintu bijyanye n'ivy'ubwicanyi si kubera ngo kubanka cyangwa ngo kwanga igihugu cyangwa ngo kwanga Burundi twanka yuko abo bantu bashobora gukora ibara kuko iryo bara niryo rizogaruka rikefetinga abana bacu n'abazovuka mu myaka izokurikira nabo bazoca bagenda bihora niyo mpamvu dukwiye kubihagarika mu buryo bwo kubihagarika rero ni mu mvugo ukunyene kubumvisha ibintu hanyuma niyo bamara gutahura ibintu bakumva tugiye ku murongo umwe bizokoroha yuko twubakira igihugu ku murongo murabe uyu munsi ibibazo Uburundi burimwo ntabwo ari bibazo dukuyemo ivyo byo kuvuga ngo imipanga ntabwo ari bibazo cyane ngo biriko bikorerwa ngo ab'ubwoko bumwe abatutsi canke abahutu ni bibazo biriko biba mu Burundi kandi ivyo bibazo vyefetinga abarundi bose ivyo bibazo bishira igihugu mu kaga ivyo bibazo bikenesha Uburundi
turakeneye umuperezida mu Burundi tubona yuko ibimurimwo ari kuduhuza, ibimurimwo ari kubaka igihugu, ibimurimwo ari kudushira hamwe. Ntabwo tugomba umuperezida wa wundi aza ngaho ari kuduteranya n'ibindi bihugu, ari kuduteranya n'u Rwanda ngo tuzoje hamwe ngo tugende dukureho ubutegetsi bw'u Rwanda, ngo naba baraje kudutera ngo bazocanga aha natwe tugende tubatere, ngo tugende tubice. Siwe muperezida ubu mu Burundi twebwe dukeneye. Ivyo dukeneye yuko bijya ku ruhande, ahindure. Adakeneye guhindura naho naveho, hanyuma ababishoboye babikore, duteze igihugu imbere. Mugere murabe icitwa ubutare. Ubutare ni ubw'igihugu. Mugabo tutaje kuri kino kintu cy'ubutare, iyo uriko werekana ikibazo kiri mu Burundi ngo tugikemure kugira ngo abarundi twese dutere imbere, hageraho twigeza nk'abandi, uzumva batanguye kwitwaza ngo before ya 2005 ngo abatwaye ngo nibo bazanye kino kibazo. Tutisawa ubu naho ivyo birenze ngoya ngo turi mu bukene ngo kubera ngo abakoze ngo ibibazo ngo muri 2015 ngo nibo bateje ubukene. Ivyo bamara kubivamwo ngoya ubu naho perezida hagarara imbere y'abantu ngo abango nabasuma ngo babari imbere yanje ngo namabandi. Uwo mu perezida atagira imbaraga zuguhana abasuma mu gihugu, uwo mu perezida atagira imbaraga zo gupfungisha abibu ubutare bw'igihugu, uwo mu perezida atagira imbaraga zo gufata abantu bonona igihugu ngo banteye ubwoba ngo bandiriye ibiturire. Nta mu perezida barira ibiturire, nta mu perezida batera ubwoba, nta mu perezida agira imbere yabo kuma ngaho arajugumira. Ibinogo by'ibirombe bikurwamwe ubutare biruzuye, none ubwo butare bujahe buribwa kandi bwibwa n'abategetsi. Igihugu gifise abapolisi, igihugu gifise abasirikare. Iyo abantu bava hanze y'igihugu bavyiba, twege twe batangiriye tukabafata. Rero nimba abavuga ko bagejwe igihugu c'u Burundi aribo bantu bagisahura, aribo bantu bagikenesha, aribo bantu badushira mu bukene, igihugu nta ndege zigira. Ugiye kubabwira ivy'indege bakubwira ko baryoherwa no gutira. Amafaranga y'igihugu baguma batanga buri mwaka imiliyoni zirenga 350 ngo bariko bakora indege ngo ziri muri garage. Iyo ndege yoba muri garage imyaka 11, iyo ndege ntibaho. Amabarabara yarabomaguritse, ngaho ibintu by'inyubako ntibakugirira namba. Ibintu batanguye korora ngo ni misiba, ngo ni sazi, ni mende, n'utuyabu, n'udukwavu. Ivyo sivyo igihugu cacu gikeneye. Mugene murabe abajejwe ngaho umutekano, nta kubasukura, nta kubaha agaciro. N'abantu baza bambaye uburyo bwose bagomba, nta kindi, nta mpinduka. Mugene murabe ibiturire biba mu gihugu c'u Burundi, na perezida arabizi. Urashobora gufungirwa ubusa kubera ibiturire. Ivyo byose byaramunaniye gukuraho. Amatara ntayo, aje rimwe abagiye. So mu majambo make, abarundi twese tugomba guhagararira hamwe muri rusangi. Si kuvuga ngo ndukugwanya abadede, no, ndukugwanya intwaro mbi. Twiteze imbere, tubikore mu rukundo, tunwarisha abarundi, dukorere hamwe. Abadashoboye bahave mu buryo bw'ineza, atari mu neza naho abarundi bazorakara ubwabo babyikuriko kugahato. God bless you. Merci Chimamanda kwibutsa yuko abarundi atari abantu bazoguma bicaye ngaho baraba nkuko abandi barundi bakunda kubivuga ngo Burundi bugona buri maso. Kandi nivyo iyo ndege imaze 11 ans muri reparation, iyo pièce yarabuze kopo nyene gushika naho bobura nyene pièce y'iyo ndege imaze 11 ans ni hatari. Merci Chimamanda. Reka twakire Kivuyitire, je pense que yaraje kuvuga vya Rede Tabara, si je ne le juge pas, nibaza ko arico kimuzanye. Kivuyitire, shikiriza ijambo, ariko bon, sinzi tukumenyesheje ko twebwe tutarabo muri Rede Tabara kandi tutari muri MSD, ariko bandanye. Je suis pas ni partisan. Ahubwo nje kuvuga ijambo wavuze bijya by'abanyamurenge. C'est ça, nico kintu nje kuvuga, sinje kuvuga ibya Rede Tabara. Okay, karibu. Abanyamurenge na Rede Tabara. Wari kuvuga ubwicanyi Rede Tabara kuri abanyamurenge, kuko bijya by'abanyamurenge c'est quoi? Il faut dire n'ubwicanyi badukore nibyo bijya. N'ubwicanyi tivzaheze. Titurabona ubutabera, inka zacu zanyazwe. Ntiziragaruka. Urumva, tibarava mu misozi y'iwacu, tibaravye iwacu. Donc kuvuga ko byaheze ngo kurtere c'est autre chose, c'est fond. Nibyo nashaka kuvuga. Donc okay, ibintu bihera je nawe dushobora kuba tudafise ama info amwe.
yego ariko none babigize je pense muri 2018 barabandanyije gushika no muri 2025 babibandanye bankubwire babigize 2018 jusque ko ba imbaraga tuzigize zikomeye zishobora kuba turabirukwana dusenya ibirindiro byabo tubigiza kure y'iwacu ntabwo ari urukundo kuvuga ngo ntibadutere ntabwo ari urukundo ubu byifashe gute zifashe gute avec d'autres milices tuhagaze neza dufite imbaraga uza wese turamurasa utaza ubwo azabagize imana ntabwo ari impuwe batugire ngo bihagaze neza igihagaze neza niki nuko twagize imbaraga simpuwe kuvuga ngo ntibadutere kuvuga ngo byaraheze eske twabonye justice nugupfobya ni negation oya aho natwe ariho justice tutararonka mu Burundi kandi tukaba tuziko donc nta je sinakubwiye ko bizaba zaheze kuvuga ngo bijye by'abanyamurenge niko gupfobya ibyo badukoreye ningo gupfobya ibintu badukoreye ifo dire que n'ubwicanyi badukoreye n'abavandimwe bacu n'ababyeyi bacu twabuze tubipfobye ngo kubera ko ari by'abanyamurenge merci oya ntundenganye ego mvuze iby'abanyamurenge bari bumvise neza yuko ari ibintu byo kwicana byari byabaye ariko namenyesha aussi yuko natwe nk'abarundi hari ubwicanyi bwinshi bwabaye bwinshi cyane gose ariko ntitwigera tujaniranya umunyamurenge wese n'abajya abanyamurenge bakorana na dede ujya shakanya musaraba nijya ntuze yiwe akorera ntitwigera twese tubajaniranya hamwe nk'uko bakunze kutujaniranya mugabo ni byiza cyane ko mwateye imbere ko mwidefanda kandi vraiment ni byiza je ndashima ko hageze igihe murashobora kwigwanako kandi imana ibahezagire ntabwo tukujaniranya vraiment tuvuga Red Tabara kandi ce n'est pas tous les Burundais ce sont n'abari Tabara bafite umuyobozi wabo ntabwo tuvuga tous les Burundais quand même les Burundais sont n'abantu beza n'abavandimwe bacu tuvuga Red Tabara na chef wabo Sinduije ntabwo noza nkavuga Renord cyangwa Teddy tuvuga Red Tabara n'abapartiza babo c'est ça merci. Ok, merci beaucoup merci nuko mperutse mu ma space kera hagize umurundi wese avuga akihenda akaba ari umurundi yahunze baho baca batwita ngo turi Red Tabara bla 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 ariko merci ni byiza ko abantu duhinduka tukareka kurengerana karimbi hama tukayaga nyene nk'abubahana kandi tugira ico dushitseko kandi ni byiza cyane gose je ndashima tuvuga ho gatuyamwe bamukoze nikagenda Chimamanda ashaka kubabwira ibya Red Tabara ego Chimamanda karibu rega Chimamanda nakagenda na Teddy murabashitsi murashobora ku intervene anytime abantu baje kubumbiriza mwebwe okay murakoze Red Tabara genda bifata ari okay Red Tabara genda bifata nkuko ari umutwe wapanzwe n'abatuyoboye i Burundi ndavuga impamvu nta mu revolutionnaire w'ukuri ashobora kugenda agakubita grenade mu bantu agacegaruka kigamba ko ari we yabikoze ibyo nibiba hari inshuro nyinshi twabonye ngaho i Burundi hariho abantu bishwe abatewemwe amagrenade abandi bariko ngaho barinwera ugazobona baranditse ngo nitwebwe ngo Red Tabara twabikoze none uwo muntu yo baje agatera grenade ahantu abantu bariko baranwa bariko bararya agacagenda kavyigamba ngo ari kaza gutabara abarundi ivyo birabaho ivyo nibibaho ivyo ni byabo ni propaganda abantu bashobora gupanga kugira ngo babone ugwitwazo bwo gukomeza bakora ikibi uzoza agomba gutabara abarundi so uzoza bamenamwe amagrenade yongera vyigamba that is what tuvuga ngo nibo babipanze n'abadede. Thank you. Okay, ni cyumviro cha Chimamanda na jewe nivyo je tone igihe hitwa abantu bariko baragandara Red Tabara kuri Twitter ikacivuga ko yari yatatse naratumiye umupresident wa Red Tabara kugira aze tugira ikiganiro kugira ibibazo byose bikemuke yaravuze ko azoza ambwira ko azorungika porte parole kuko we nta mwanya afise ndacarindiriye inyishu donc nta kindi numva no kongereza ko kuri ijya question yuko bajya abantu bari mu kigandaro we yavuze ko atari bo babigize yavuze bo ko batatse novuga gute ahantu hari abasirikare n'abapolisi hanyuma ngo bo batashe ngo dede ikisigara irirara mu bantu donc
je ntivyambwiye ku telefone mugabo vyiza twobatumira bobo bakaza kuvyivugira ntibave vyitwa yuko mbaye umuvugizi Teddy hari ikintu mwagira mushikirize gatoyi jana nasavye yuko iyo sujet tuyevita ya red pour deux raisons uyu muntu w'umunyamurenge amaze gufata ijambo aba bantu iyo bavuga badashidikanya ko bababaye kandi bababajwe n'uyu mugwi. Donc par respect pour les victimes, pour la communauté attaquée, ils ont ababaririye abantu babiciye n'ingene bakoranye n'ibihari kujya bagenda babivuga, par respect tudafise amakuru ahagije, je nibaza ko iyo débat twoyevita. Abantu begereye Tabara nibagira amaspese yabo, ndasavye yuko abantu bafise ivyo bibazo bagenda kubibabaza bakavyivugira. Ntihagire umuntu atwagiriza ko tuyidefanda cyangwa twayivuze encore une fois turimo umuntu imyaka imaze yazwi amakosa yakoze izo yaryozwa ukunyene yavuze ati ya pas encore justice. Donc il y a une communauté ivuga ati tufise ibyemezo yuko twabaye victime. Donc je nifuza yuko twebitiye iyo sujet sur turaba. Sujet ya turaba ni sujet y'ingengabitekerezo. Ingengabitekerezo ya genocide iri mu karere yahereye muri 94 yamaze umuriyoni urenga w'abanyarwanda bakayimburira muri Congo, Uburundi bukayitabira bukagenda d'abord na leta ya Bujumbura n'imbonera kure zagiye gufasha kwica abanyamurenge yicwa ya nubuze ya kubona barashe na drone afande makanika nukwerekana ko ariho nyabwoko parce que au départ twirwaneho n'abantu bavuze bati c'est pour notre survie, c'est abantu bari bafite revendication politique zo kujya gufata Kinshasa. Or nuno musi nabonye umengo hari amadrone yabatatse n'amasukoyi en tout cas habaye mu bombardement muri au plateau. Donc hariho volonté d'extermination ikorwa d'ailleurs paradoxalement na commanda wa 3e légion n'imba 4e légion ari masunzu abirimo nawe ari umunyamurenge muga il y a une volonté d'extermination en fait d'une communauté a priori inoffensive en fait. Nubwo ubu par la force de l'histoire babaye obligé kuja muri Alliance Fleuve Congo bagacika bakagira jonction n'ingabo za M23 zashoboye gupasura zikabashikira kugira ngo ntibabamare inka ntibabahonye ubwoko parce que ari ubwoko bw'abatutsi niyo baba babembe niyo baba bahavu cyangwa bakaba abanyanga bari kubatabara n'ubu wihagiza abandi bogira ikibazo nibaza ko M23 muri esprit révolutionnaire ifise batabara. So kugira tugaruke ku kibazo cy'uburundi nico kibazo nyene ingabo zacu zikora iki? Ingabo zacu dukuyemo iyo mihari yindi yabanza bamema n'abarede n'abandi ababirimwo bazokwisigura bo nyene nivyo bakoze nivyo baryozwa. Dukora iki mu gihe iwacu tutagira isukari tutagira igitoro igihugu cazamvye abantu babaye mu gifaransa clochardiser un pays tugacika igihugu cyanyuma ku isi kandi twarigeze kuba igihugu gisonerwa n'amakungu kandi president akavuga ko ajya imbata n'ihene n'ingurube uko ashaka. So nico kibazo dufise bakongera ko kuri izo mbata n'ihene n'ubukwavu bakashirako ibipanga bakavuga ati irakarishe uzokuba nkako tujya imbata n'ihene n'amabrochette je sais pas quoi tuzomutema kandi tuzogira genocide bakabidekriva ukuntu bizova muri kuva i Buganda ngo bikamanuka muri Kivu naho byabananiye en fait. So tuje hamwe atabwoko burimo parce que uravye ivyo Mutamambona imari karavuga ati dede ndayikunda kuko yari maguye bose ati tari maguye ubwoko bumwe. C'est vrai ko abatutsi bishwe entre 2015 na 2017 environ babica bavuga ngo hamagara Kagame aze kubatabara mugabo abahutu bakirewe nabo ni benshi cyane kandi harabaye de façon méthodique et industrielle gutora abantu bakabica. Hari imisi barobanura hariho komite y'abantu badesida bapfa n'abadapfa ivyo ni ibintu bizwi kandi biri documenté. Ico rero mvuga uno musi ya nouvelle menace no kuba en fait il concerne gusa Barundi parce que à partir du moment mu karere hari ikibazo cy'ihonyabwoko kirafecta rwa Rwanda
yaba Est ya Congo n'ibindi bihugu urabona ko byaje kubyisukamwo wa Tanzania n'ubu ntibarataha burya bajya abasoda muri SADC ntibararonka umwanya kubera ibigwanisho bari bazanye byo guhonya abantu byari byinshi. So ikintu gikuru ni ukwiranda konti ya dangerosité y'abantu turi kumwe nabo. Abantu bavuga ati tuzobica, abantu bavuga ati tuzosuka abazarendo bose bari buvira, tuzobasuka muri Gatumba, tuzosuka aba FRDC bose muri Gatumba, abarundi bazoza imbonera kuzisikayo, CNRD iriyo, turafise na FNL Rusesabagina yari yibereye mu kibiri maze y'imyaka, kongera ko FDL. Abo bantu bazoseseka hajya muri plene ya Rusizi canke mu Gatumba canke muri Bujumbura, turaba turebera abantu bateze amazosi parce que nihagera kubica bazobica. So lukuraba ukuntu tuzobivamo kanure abantu bareke guhora canke kugira ubwoba. Muri twebwe hari abashobora kuvuga, hari abadashobora kuvuga canke bavugira mu gikari nkuko bavyita, mugabo abantu bamenye yuko ibintu bya traumatisme twatewe na 2015 tugiza kuyivamo. Ntihagire umuntu azokwemera ko abantu bazokwinjira kujya babigize mu cibitoki kumutakura binjira bakaviyora umumama n'abana n'abagore ouvertement byarabaye. Kujya bazanye une partie ya FDL kazi Bujumbura baturiye amaradiyo barimo amatemonyage ari ouvert y'abantu bafashwe muri Congo ubu badeklara ko bari muri Bujumbura igihe baturiye amaradiyo n'igihe bagere police manifestation. So nagira rero en fait ibi biri interesa kugira abantu tugire échange d'information mugabo abantu ntibazovuge ngo ntavyo bari bazi. Simvuze ko je nta burenganzira bwo gutabara abantu mfise mugabo kugira lecture no kugira recoupement d'information no kuvuga tuti yaba société civile yaba abasirikare bakira abantu parce que abasirikare b'abarundi si kubera babarungitse muri Congo kuja gupfirayo aruko bose bate kandi abahutu n'abatutsi baba abanyapolitike bari Burundi n'abadede bashobora kubona yuko ibintu turimo bidashobora kubandanya, tudashobora kuba abanyuma ku isi. Uburundi ntibweze bwa nyuma, dusaba intellectuel, dusaba abaganga barahunga bakaja guca amahera handi guca ingero nk'abarimyi, abigisha, aba intellectuel bose baragenda, amakarita y'amashuri yaramaze gutituka, ntidushobora kwemera kubandanya gutyo. Kandi twari dufise igihugu gifise potentialité zose zo kubaho neza comparativement atasoni dufise. N'u Rwanda rufise les mêmes moyens, la même hydrométrie, les mêmes capacités. Aho rugeze naho tugeze birateye isoni kureka igihugu cacu tukaba agatwenge canke agatwengo k'isi yose, abantu baza baturaba n'abazungu baza kudukingira ko bakatuzanira imisigazwa batubwira ati turabakunda, kandi bazi yuko abajournaliste bari condamné à perpétuité barenga barindwi, bazi yuko ngo agateka ka muntu katabaho, tutigwanyeho nk'abarundi kugira ngo ejo sinzi ko tuzobishobora, kandi jewe sindi nta leadership mfise mugabo tutigwanyeho ngo turinde n'abadeda aho bari n'abasirikare aho bari barabona yuko ibintu ari ikintu kitagenda. Dushobora kuva muri Gucci duca mu mbata tugaruka mu gufunga abantu kandi batubwira mu gihugu cyacu ngo abarundi bose bazogira 1 million, bijya bya 1 million. What does it mean ko 1 million y'amarundi isigaye ari $50? Donc please ni échange ifasha prise de conscience kugira abantu kameme nibakanure ari gupfa twarashitse, ari gupfa twarapfuye, abantu ntibagire ngo ari cyo bazokiza bariko bara bigira ngo tsinda bibazwa bazobasanga mu nzo batwara abantu batwara abagore babagira ico bashaka, hama abantu bazovuge ngo ntibari babizi cyangwa ingwirizo pas plus au sérieux. Murakoze. Ego kandi mbwira abantu ko batwumviriza, ndabona abantu batanguye gusaba amajambo ari benshi cyane. Ikiganiro gisa nk'ikigira kirangire. Ibi bintu Teddy ariko aravuga birahambaye cyane. Burya urashobora kwirengagiza ibi bintu biriko biravugwa kuko wibwira uti jewe ubwanje ntaco nshoboye. Hari hano nigeze kuja muri memorial ya guerre mondiale, ahantu batwara abajuife bakabapakira mu matran bakabarungika. Hariho agafoto kariho jewe kimamarke, kari agafoto kerekana abantu benshi cyane, benshi n'akantu berekana umwe wese ico yoba ariko ariyumvira. Abo bantu 1000 bariko biyumvira ati jewe ubwanje ntaco nshoboye, umwe wese ariko yibwira ko ubwiwe ataca ashoboye.
ariko abo bantu igihumbi bariko bashorerwa gupfa kandi unokubwira yuko nta basurveya bashika 10 bari bahari muri iyo kambi barungika abo bantu bakabapakira amatra bakabarungika bakagenda bakabamara. So nk'abantu mwe muri ko muravyumva, reka wowe nyene ubwawe kwigaya ko atacu ushoboye. Nimba Mutama Mbona Impa yaje ngaha aravuga ukamubonamwo ubutwari, ivyo yakoze yarabikoze nyene n'abagiye barakorana nawe nuko bashimye ubutwari bwiwe. Nawe haguruka ubintwari. Je nico numva no babwira vraiment. Mureke kwisuzugura, murashoboye. Reka mpe ijambo Professeur Terimbere yari yashitse kare, hakurikire Monsieur Innocent Ntezi, hama Bob, hama Monpeyi Vamare. Mugerageze gucagagura mu bamukoze. Sawa murakoze kumpa ijambo Reynod. Hanyuma nagira nshimira abafashe amajambo bose kubera y'ukuntu mwese bagize ico muterereye. Je mugabo ngira ndabetone ngira ndababwire ko ibintu biko bigenda neza, biko ndaraba evolution muri rya region. Na cane cane ivyo byo kuguhanya ivyo vy'ihonyabwoko, kuko d'abord ibintu biko birifixa niko twobivuga. Ndiko ndaraba nko muri Congo muri imyaka iheze ivyari bihahitiye, urabona ko ibintu biriko biriyungurura nkuko babivuga mu Giswahili. Afite rya region niyumvira ko pole pole ivyo bintu ntibizosubira kuhaba. Ureo reka ngaruke ku Burundi bwacu. Je ndi optimiste. D'abord kijya kintu twita kurungika abasirikare muri Congo, kijya siniyumvira ko ari ikintu nkuko babivuga mu Kirundi kizerera abadede, kandi nabo nyene baratanga yubwira ubwoba, kuko bajya abasirikare bose baneshejwe kuva Masisi ubu bageze muri Uvira, naho nyene sinzi ko bakiriyo. Hagiye umuntu aneshejwe afite ubukre mu mekonta umuopoza. Umva n'abasirikare benshi tuvugana usanga bari muri iyo mood, niko no bivuga. Ikindi naco iyo sende tuvuga wumvirije Mutama Mbona Impa vyaje kuvuga ingene yavutse, ingene vyagenze n'imfashanyo baronse. Urabona ko sende nayo nyene ubuye iri novuga ko iri nerve. En fait ntibari tranquille kwa, bafise ubwoba. Kandi naho nyene tuvuganye n'abantu bari hariya, urumva ko ari ibintu nk'ivyo kwa. Ico nshaka kuvuga gute, ubukene buri Burundi ntibutora umudede cyangwa utari umudede, bose barakenye, bose bamerewe nabi. Sinzi ko muhora muraba ama image y'ubu muri campagne y'umukuru w'igihugu ariko aravuga bijya avuga. Muze muraba ama image y'abajya abantu bari nyuma yiwe, urabona yuko umenga baramusuzugura, naho umuntu yo kwishiramo ngo n'ubwoba. Ico je nshaka kuvuga gute, nshaka kuvuga nti kandi ibindi ko ndabivuga ndazi ko ngaha kuri space hari nk'abadede benshi, hari n'abantu bo muri renseignement. Ico nshaka kuvuga nti il faut que muba optimiste en fait. Ni bimwe no babwira nti changement irikiraba. Ico je no hanura abantu bari ngaha, reka tube optimiste, tureye kuryana, tureye gutana kamashavu. Umwe wese peut-être ariko aragerageza uko abishoboye. Niyo Tabara hari ibintu yakoze bibi turabizi, imyaka bamaze mw'ishamba ni myinshi, imfashanyo peut-être boronse ntayo baronka. Nayo nyene ntangure kwityoza, niko ndabivuga. Tuyisonere naho tuba tuyishigikiye. Ico mugabo je nshaka kuvuga kindi gihambaye ni iki. Tuze turishiramo ngo ajya amaformire peut-être nanye tuyakoresha je yakera y'ama rebellion armée canke bijya vyonyene ntibikwiye. Faut ko tuba creatif, turondera izindi nzira zo guhindura ibintu, apana guhindura bashaka ngo abadede bahave haja abandi. No, duhindure uko tubaho nuko twiyumvira. Comme ça izo ngenge bitekerezo za genocide canke ziki zituvemwo ziduheremwo aho kantu gahere, turabitera mbere rya kize tugifixe natwe, kuko ubu abarundi nitwe turamukiwe. Hama opportunité zo guhindura nazo ziramaze kwimanifesta. Nivyo mpeje kubabwira, mu Burundi nta kigenda. Iyo armée tuvuga nayo nyine mu masolution mu minsi iri imbere,
iyo sende tuvuga nayo nyine igiye kwempose en fait igiye guturika hanyuma natwe turabaho rero twoca kugira ayo mahinduka abeho mugabo ntashobora kubaho twirirwa turatukana twirirwa turatyozana afite umenga yuko umenga ivyo uwundi ariko aragerageza ntibikwiye canke urabisuzugura canke ntibijanye n'ivyiyumviro no reka dusonerane d'abord twe turi muri opposition aho bose bavuga ngo aba revolution nziza niyo gufatana d'abord tukamenya abo dufatanije urugamba niyo turiko turaja twese icyo twifuza ni changement nuko Burundi buhagarara neza muri rya region nivyo mpeje kuvuga abanyarwanda bahagaze neza uko bimeze kose banavyerekanye est ya Congo ihagaze neza iriko iramera neza ubu rero twe abarundi turashikiriwe en fait tureke kuryana s'il vous plaît tureke guterana amajambo no ngaha ku ma space reno ndavuga ibintu ubona yuko umenga peut-être ntubishigikiye wowe ufate bijya ushigikiye ariko aravuga mwavanse muhana imitwe niko babivuga mu Kirundi nivyo nagira ndabashikirize hanyuma abamenyesha makuru batedi bande baze baraduha makuru ba Reno baze baradukebura abandi bose bafisi batubwira bitubwire mugabo natwe aho turi aho duherereye twiyumvira ama solution kuko ingwara tugwaye turayizi ureo reka twiyumvira ingene ivyo bibazo turimo twobivamwe mugabo ico no babwira coco abarundi nitwe dushikiriwe ubu abandi bose bariko baratora umuti ibibazo vyabo ndusubire kandi kubumvira ihigongo sawa murakoze reka tubandanye Yego merci professeur Terimbere je cyo no kubwira kuri ivyo iyo uri kurakora ikintu nk'iki iki gikorwa gihambaye cyo gukebura novuga je ndiko nkora ico gukebura abantu ntubura abantu pour une raison ou une autre baza kukujya umutima kukujyagagura kukubwira ko batakwiyumvamwo ko nivyo uri kurakora batabishaka canke baja kubibwira abandi ati ujya je sindamukunda bla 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 ntibizobura udutipe tw'utujaru vraiment ahubwo abahita barabaho ngira ndagutwenze je ari umutipe mu psychologue nkurikira kuri Instagram asigura ibintu bya grave ukuntu le cerveau humain fonctionne tout umunsi umwe cyaragira sujet ku bahiteur et je me rends compte yuko ntari bwigere nja mu ma message donc mu ma commentaire ngasanga ari abandi ba psychologue bariko baramutuka ngo kijya kintu wavuze ngo sico hajya ntiwashizeho virgule hajya ntiwashizeho point et je me suis dit finalement uyu mutipe nimba nawe nyine ubwiwe bamutuka na Yezu ubwiwe baramuhambye en plus abajuifa bari bo bavuga ngo muhambe ujya mutipe yari yashatse kumuha basi une voix de sortie arababwira ati hariho ibisuma bibiri uyu ntitwa muri bera ngo yamuhambe urumva so shatse kukubwira iki urabona nawe wetera imbere ahanye nuje ufise ama intention meza nibiki byose ntihazobura umurundi acaza kuguponda muri ivyo nyene uri kuravuga so ico no kubwira muri ibi bintu il faut avoir le cuir solide il faut pas se laisser faire il faut pas aussi kugwa mu mutego wo kwibwira yuko utari kumwe nabo ataco woshikako reka ndabisigure neza kugira mu bitahure hariho ikintu bita la menace de l'approbation umuntu l'être humain akozwe kugira abe dans un groupe où il se sent accepté, apprécié, important, admiré. D'accord? Rero, il y a des gens qui savent manipuler, ils ont envie d'être acceptés. Tuba twese dushaka kuba turi dans un groupe kugira ibintu bishoboke. Ukazibona nakwandikiye ngo nahora ndakwemera ngo mugabo ngo heje kuvuga iki. Oya, unyemera utanyemera ico kintu nakivuze kuko ndacibaza. Nshobora kuba nihenze ariko nome pas ntuzane iyo nyundo ya approbation untera ubwoba ngo nintagira uku ngo ucureka kunyemera. Tu vois ce que je veux dire gatera imbere. So hari abantu bakoresha justement twese turazi yuko l'union fait la force turi benshi twokora byinshi effectivement acakoresha iyo chantage akaguma yerekana yuko participation yiwe izogorana kubera afise ama principe menshi kubera utagize ibi kubera utavuze uku kubera hari utashize ko virgule kanaka bakaza n'utuntu twinshi two kukumena umutwe abo bantu no kubihoza je narabihojeje kandi mwese muraza abo ndiko ndavuga narabashize ko ama video yabo mwarayaravye ngaha kuri Twitter vous n'avez qu'à aller sur ma page mwumvirize umwe ivyaba ariko aravuga ku bwoko bw'abahutu mu Burundi ica bibaza ko n'ukuntu ababona
lui et tous ces élèves là ivyo bibaza bajya abantu c'est vrai bon bo bari abantu bashaka gukora guhindukira gukora neza c'est bien bokora mais nta muntu aca aza kukubwira ngo hindura valeur zawe ngo sino ntituzokorana iyo ni prostitution je suis pas une prostituée idéologique nta bantu bazonzana mu bintu vy'amoko byo kumbwira ngo bajya abantu banke kubera ari abahutu ngo nyanyanyanya hama ce ndabijamwo ngo kugira mbe accepte nabo nibareke kunyaccepta nibabandanye mu byabo twe twibandanyirize mu byacu bya revolution d'ailleurs ushobora gusanga c'est un hari igihe un fruit iyo iri pourri iciza gupurisa izindi mieux vaut ko bajya abantu baguma hajya nyene akote ahubwo ntitunakorane ntibahave baza gupurisa ibyo umuntu arimo donc nibyo umbabarire mvuza amajambo menshi nuko amaze kubona kenshi ukunda gufata ijambo ukacuvuga yuko twese dukwiye kuba uni c'est vrai yuko dukwiye kuba uni none wewe wogenda ukamura ivyamwa hama mu vyamwa byinshi wamuye hakaba ariho nka 15 biri vyaboze uca wesista kubishira mu bindi vyamwa est-ce que ibyo wamuye byose iyo corbeille yose ntubona ko yohava iba pourri donc tout ça pour te dire l'union fait la force c'est vrai mais l'union fait la force n'abantu bazima pas l'union fait la force avec des manipulateurs des abantu bateranya abantu baza kujyagagurana eka ça ce n'est même pas une union abarama prostitution turimo donc nagira nongereko afite ikintu nagira nongereko peut-être ngira natahuye ibyo ushaka kuvuga ngira nawe wowe wantahuye afite ibyo ushaka kuvuga je shaka kuvuga yuko comme tel abantu baja hamwe no je nshaka ko twese twumva kumwe ikibazo cy'u Burundi kuko ikibazo cy'u Burundi n'ubukene ikibazo cy'u Burundi no gutera imbere ikibazo cy'u Burundi en fait no gukura imbere y'inzu yiwacu kuko dusuye par exemple nko muri ibyo byo kugwanya ihonyabwoko ibyo byo kuraba ico twokora kugira peut-être ijya système ya DD iveho niyumvira ko benshi turabihurizako no muri abo peut-être mutumvikana niyumvira ko benshi dushobora kuba tubihurizako umwe wese gihe cyo mvuga nti nazana ko bavuga gute aho gaterano kiwe iyo façon yiwe yo gukora mugareke gucinyiza abandi areke gutyoza abandi afite niyo mpanuro je mpabando babwira ntimusubiye gutyozanya mufatanije urugamba presque afite muri iyo sens niyo ndabivugamo okay yego merci ariko urumva ko domaine de définition yawe ari mufatanyije urugamba umuntu aza kugutyoza deja n'umuntu toxique no mu ngo iyo uri kuragira therapy ukabona yuko muri couple hari gihe ubona uti okay nabantu babiri bashaka kubakana barabishaka deja ariko ntibahuje ntibari compatible ainsi de suite ça peut se travailler mais hari gihe abari umuntu ari toxique tout simplement ashaka kononera uwundi muri ico gihe ntibiba binakenewe kubandanya urabareka ukamubwira uti ahubwo raba ukuntu wahukana ntuzava usanga na sante yawe bigiriyemwo wava usanga uri kurimena umutwe witera stress nyinshi ego nivyo twese turiko turagwanya dede ariko umuntu aba prefera kukugwanya wewe cyane n'umutima wiwe wose kurusha ko yogwanya dede je vraiment bana yanje ari ikintu kiza Teddy yavuze umwanya uheze yavuze ati ibiraba leta bareka baze babibaze ejo hari ikiganiro kiraba leta bara niyumvira natwebwe turiko turavuga ngaga Renaud uwumva yuko afise ikintu agomba gutyoza abandi cyangwa agomba gutyoza Renaud azohora agenda kukivugira ahandi kwa voilà ama space asigari menshi genda gutahura vraiment ibyo kurahanura abantu ariko kuri experience mfise y'ubuzima ndazi ko kwisari abantu badahanurwa ariko ndagushimiye ko bahanuye ibyo ntibizohera genda bigushimiye ko bahanuye ariko urantega bahindutse yego ariko merci gose ku mpanuro utanze kandi nawe warigeze kunyandikira akantu kantahuje inyifato zimwe z'abantu bamwe ntashatse kuvuga uransigurira aho biva urumva deja nawe urabizi yuko batazohinduka mugabo ntacu reka tubandanye ifo kubandanya ubedika merci naco merci professeur kwijambo mwadushikirije reka twakire maître Innocent Ntezi hama Bob hama mon pays va mal urakoze Ronald ku mwanya umpaye kugira ngo dukomeze tuganire twungurana ibitekerezo tumaze guhurira kenshi ku space tuganira ariko iyo abantu iyo tuganira iyo hari audience nk'iyi abantu bashagira ngo bavuge ibiri ku mutima wabo abandi babyumve byabo kuri abandi bakabyita ibinyoma
cyangwa se bakabyita uko bashaka n'uburenganzira bw'abantu ariko buri muntu afite uko yumva ibyo uyu munsi kandi umuntu buriya azavuga ibimubabaje abarundi bafite ibibabaje birumvikana bahunze bangajwe bicwa abanyarwanda bafite ibyabo abanyekongo bityo bose ariko ugasanga hari ibyo bihugu byose ko ari bingahe hari ikintu kinini kibizingiyemo kijyanye n'amacakubiri harimo ideoloji yo kugira ngo abatutsi mu karere barangire iyo ni ideoloji ushobora gusoma mu buryo butandukanye iyo ubireba uko bivugwa n'uko bikora reka ndasubira inyuma mu mateka gatoya genda avuga ku bijyanye n'umurenge ku banyamurenge cyane cyane nibaza ku Burundi nibaza ku ma histoire tugenda tubamo tuviva buri munsi Uburundi bugiramo uruhare igihe cyandadaye numva nari muri primaire mu Burundi niho nigaga atsinda amatora Frodebu basuhuzanya n'igipfunsi bagira gute hatangiye guhigwa abatutsi kandi ico gihe hari abanyamurenge benshi bigishaga mu Burundi mu ntara zitandukanye icyo gihe abanyamurenge bishwe hamwe n'abatutsi b'abarundi kandi abanyamurenge batari muri politiki batabaga mu nzego za politiki bari abantu b'abansenya b'abayetranje babitaga ko bari abayetranje baje kwigisha ntabwo bari abarundi uzi ko na identite y'abarundi kugira ngo uyibone sinzi ko uyu munsi byagabanutse ntibyabaga byoroshye n'imyaka amaraga bashobora kubona n'indangamuntu ariko hari amafamiye yacu bavandimwe bacu n'abandi benshi bagiye bahunga bahigwa kimwe n'abatutsi b'abarundi kandi hari abanyekongo icyo kintu sinzi ko mwagitahuye hari mbere ya jenoside y'u Rwanda icyo kintu rero kikaba cyari no muri Kongo cyo kwanga abatutsi abanyamurenge ndetse bavuga ururimi rw'ikinyarwanda b'abatutsi n'abamasisi DRC nayo ariyo Zaire y'icyo gihe ibabuza uburenganzira bwo gutora babita abanyarwanda ko bagomba gutaha mu Rwanda reka ubu ndimo ndasubira ku mateka kugira ngo turebe bihari uyu munsi ntabwo ari ikintu gishasha nyuma yabwo byarakomeje ndasimbuka aba jenoside y'abatutsi mu Rwanda ndetse binagaragara ko bivugwa ko hari n'abasirikare bamwe cyangwa se abarundi bamwe abahutu bayigizemo uruhare amateka bigaragaza ibyo simbitindamo hari abafitiye ubushobozi n'ubushakashatsi babikoramo icyo kirangiye 2004 abanyamurenge bahungira mu Burundi ariko FNL y'abarundi ifatanya na mayimayi bahunze ndetse na FDLR izo ni raporo za UN ntabwo ari amagambo ya Innocent biranditse ndetse na je pense wa yari Kofi Annan sinzi wari wa UN yarabivuze neza muri statement avuga ko abo bantu bishize hamwe n'imibare yabo mu maraporo ya UN avuga ko aribo bishe abanyamurenge mu Gatumba umva iyo coalition y'abantu batandukanye